Twashaka kubamenyesha ko ibikorwa byo kwiyamamaza bizotangura ku igerekerezo rya 13 Rusama, birangire ku igerekerezo rya 2 Ruheshi 2025. Turizeye ko ico kiringo gikwiye kugira umuntu abe yashoboye kuzunguruka intara zose zigize igihugu cacu. Ariko rero kubandwa ntikugoye nko kurigumya. Mbega mwebwe mugiye guhiganwa mutwemereye iki kuva ubu mugiye kwiyamamaza, ku munsi w'amatora n'inyuma y'amatora? Mwamaze kuvyivugira. Amatora ntakabe akaryo ko gucana intege nk'uko umenga urukino ruraheze. Abahiganwa bame bafise ku muzirikanyi ico abenegihugu babakeneye ko, kandi bamenye ko ubu Abarundi bakanuye. Uwuzotirigana ashobora no kuhahombera amajwi. Muguwe muzirikana, iyo umusore agomba kubaka urugo, ntibikwiye gusa kubwira umwigeme ko amukunda. Umwigeme akeneye kumenya imbonakazoza y'urugo bagiye kubaka. None namwe mugiye guhiganwa, ntimwibaze ngo mugiye kubwira abenegihugu ngo ndabakunda. Babwira imbonakazoza mufitiye igihugu cacu, babwira imigambi ibateza imbere. Mumenye neza ko ubu Abarundi bazi imbonakazoza y'Uburundi. Ivyo mukora vyose mwame muzirikana iyo ngingo. Ubu bazobabaza ico mugiye gukora. Uwuzokwemera ubuki ategeka nawe aramenya ko ubu twese tuzinanye kuko dusangiye ikivi. Hariho uzogenda yemera ubuki ategeka, bijya biraca intege abenegihugu batora. Abagira batorwe bumve ko ari ndongozi ufitiye iki, imigambi ufise kugira ushire kuri irya mbano kazoza niyihe, kandi yotunyarutsa gushika ku kivi. Tuze turibukanya kugira ngo turabe umukenyuro wo kwiyamamaza. Ngira ndabaha imikenyuro rero, kuko jewe ndi uwa mwese, kugira duhane imikenyuro. Igihe Yohani yariko arabatiza, yariko yamamaza ubwami bw'ijuru, ishengero ryaraje rimubaza riti: "None twokora iki?" Nawe abishura ati: "Kora ibikorwa vy'urukundo." Abatoza kori nabo baraza, nabo barabaza ico bokora. Abishura ati: "Ntimukake ibirenga ivyo mwabwirijwe." Abasirikare nabo baraza, abishura ati: "Ntihagire uwo mutwara utwiwe n'impaka canke uwo munyanganya, kandi mubumbwe n'impera yanyu." Namwebwe rero mugiye kwamamaza iterambere ry'Uburundi, mugiye kwamamaza iterambere ry'Abarundi. Bazobaza bati: "Wewe ko tubona ataco twokurabirako ufise, uzotumarira iki?" Abiyamamaza muravyumvise. Bazobaza bati: "Wewe ko tubona ataco twokurabirako ufise, uzotumarira iki?" Nimwitegurire iyo nyishu. Uwo ni umukenyero wa mbere ndababwiye.